media fraternities, print media, electronic medias rokno puila hambai yapharo. Chini ringmani khorangno norok yachagwi tini sokphaimani bagwi. Muloto tini press briefing khlainai Youth IPFT ni President borom gwnang Bikash Debbarma, aboni yagulo party IPFT ni Honorable GS Sopon Debbarma, bobo briefing khlainai. Ani ganao tongo Bikash Debbarma, President of Youth IPFT, GS borom gwnang Sopon Debbarma, ayang tongo Pranab Debbarma, Assistant Secretary, Youth IPFT. Tabuk ang koinai chini Youth IPFT ni President borom gwnang Bikash Debbarma no tinini je press meet obono brief khlainani bagwi. Bwskang 14 tarigo Youth IPFT ni je conference salsani wngnai, salnaini wngnai. Abono badebo, abono karwibo on behalf of our party IPFT, titpit kisa saklaijaknai kok tongo. Oborokno, o kokrokno chini party ni torof theke norokni thani briefing khlainani bagwi ang Honorable GS no i jorano yapharo. Tini 7 tarik, 10 mas 2023, tini chwng specially press meet khaina nangkha. Phainai 14 tarik, 10 mas 2023, Saturday kwlaio Youth IPFT salsani state conference khaijaknai. Thai hinkhe Khowai East Division kwlaio, Basaibari, Hachukni Khorang Community Hall o. O state conference khaitani sara division party IPFT ni tei Youth IPFT ni joto division no ang kobokjago phai manjak phaina bagwi tei aro chwng kam kwrwng khe khlai mana twi khe chwng jotono no kobokjago. Chini sara division tongmani IWFT rokno bo chwng kobokjago, tei party IPFT rokno bo kobokjago, joto division no chwng koboknai, tini press meet khaijago. Friends, norok haino hai chini ringmano borom riwi chini kokno pirnani bagwi ba chini message no rinani bagwi norok chwngno chubabani bagwi norokno paiphlaiya hambai. Norok khnakha chini youth ni president, chini borom gwnang Bikash, bo sai khnarikha je phainai 14 tarik October 2023 Basaibari o Khorang Community, Hachukni Khorang Community Hall o chini salsani youth ni conference, annual conference wngnai. Hinkhe o annual conference o watwi pamtwi ni jora hinwi chwng open no khaiyawi, abo chwng kaisa community hall o chwng ringkha. Hinkhe jara adong, in general kunu member thangyawi jara chini adong youth ni muloto borokno attend khlainai. Kanchanpur Sabroom theke suru khlaiwi sara Tripura ni joto division a jaga attend khlainai. Ang IPFT ni General Secretary ni wngwi chini IPFT jara division committee tongnai rok joto division committee no ang koinai je jotono chini IPFT ni jara division committee rok jani jani division ni hoite joto youth no thumgwi akoi borokno chubanani bagwi norokno chini party ni torof theke chwng saklaijago. Jotono muloto president tei secretary division ni norok daityo nawi chini jan jan division ni joto youth no organize khlaiwi borokni je chubama gari gora theke suru khlai je jebabe jebabe chubai manmani twi norokno chubanani bagwi IPFT party torof theke chwng sao, sajago. Pasapasi Khowai district ni joto IPFT party ni youth eba chini IPFT parents body ni je members tei executive committee jotono no sajago, specially daityo, jehetu chini Khowai o host khlaijakmani ba, aroni specially daityo norokno najaknani bagwi party ni torof theke sajakkha. Obo wngkha muloto chini conference ni, je chini Youth IPFT ni conference ni twiwi chini saklaimung. Pasapasi, jodio press meet khlaiwi agi sajak yakho, sanani hin tongmani tini khwnano je 11 tarik party IPFT ni wngwi sara division, jotto division o through SDM to Governor, tei copy Home Ministry no copy riwi chini je mul je demand Tipraland, tai aboni logi chwngno je modality committee khamani bisingtwi tabuk Tipraland Territorial Council ba 125 amendment oborokno twi jeta process kok alochona choli tongmani, aborok taratari wngthun. Jodio mul dabi chini IPFT ni statehood Tipraland dabi, a dabino sanmani bisingono chwng bai Tipraland Territorial Council eba Tipra Territorial Council abo process alochona choli tongo. Hingkhe abo dati dakti wngthun. Taibo kwbangma je points tongo, je chini modality committee ni bisingtwi ang abo oro joto brief khailiya, jemon Kokborok Academy khulukmani kwbangma je special fund package aborokno twi chwng kwbangma chwng kok salai tongo, chwng kunu somoi aswk brief khaiya abo. Hingkhe obono twino chwng division protekta SDM ni aro twi khaiwi Rajyapal ni aro chwng memorandum submit khlainani tongmani, abo 11 tarik October o hinwi chwng kok chaplai tongmani, saklaijaya kho phano. Hingkhe chini jehetu youth ni annual conference wng tongo state level, hingkhe borokni request je o program khaina thangtani je o disturb da wngno borok request khlaikha je abo poroborti somoyo postpone khlaikhe chawano hinwi borokni je request no narwgwino chwng 11 tarik October 2023 o je memorandum protek division twi through SDM to Governor, Government of Tripura, chwng memorandum submit khlainani tongmani Tipraland dabi no twiwi chwng abono postpone khlaiwi poroborti somoyo chwng meeting achugwi aboni date saklaijaknai. O kokno sanani bagwino tini youth ni conference ni logi logi chwng party IPFT bo tei kisa o je point no twiwi chwng saklaio. Joto baksa chwng saklaijaya phano borok preparation nai tongkha. Borokni bagwino muloto o message je chwng apatoto 11 tarik ni je chini je deputation tongmani, memorandum submit khainani tongmani Governor no, abo chwng apatoto postpone khlaiwi naigwna chwng puja ni swkang ba puja ni pore abo buphuru khlaijakno chaiwi se chwng executive committee achugwi decision namani pore chwng press meet ni bisingtwino abo saklainai teisa. Obono chini tinini press meet ni muloto o duita point no twino chwng norokno saklainani bagwi, ringjakmani bagwi norok phai sokphaikha, norokno bo hambai. 14 tarik o Khumulwng o Greater Tipraland ni bo rally tongo. Acha. Eke dini no nongni bo kwlai thang khe kuno abo tei kuno kebeng laimung da phaini nukjak rokno. Na, obo to chini obo to kaisa jaga o conference. Tei borok to borokno rally abo Khumulwng o. Chini program Khowai o. Asa khlaio khe abo to kuno kebengmung tongnani kok ya. Ar tabukni je situation o to jotono Tipraland state, statehood no demand no twi no sob kichu wnglai tongo. Kaje aro to chini torof theke kuno atwi somosya wngnani kuno proshno khaya. IPFT discipline party. IPFT party torof theke.